visage. Oh, écoutez-moi là. C'est rien, rien. C'est juste ton visage. On voit mon visage. Oh, écoutez-moi là. Si vous étiez devant quelque chose d'impossible à réaliser, que vous imitiez votre sèche, que cet instant d'infortune ne procéderait que de vous, sans avoir à penser ce que vous sauriez en juger, en espérer, ou en vouloir simplement par nécessité d'articuler ce qui est acide à abominer, vous seriez dans un état tellurique, de pur naufrage, abandonné par vous et non par la précarité de vie évanescente ou éblouissante parce que vous l'auriez décidé, et sans que vous ne souhaitiez d'instant plus concret, ou moins soporifique. Cette fois-là, je montais dans un arbre. J'assistais d'une paix neuve et obvie à ce voile tant et si bien que la vérité du verbe qui ne saurait à cette découverte sa juste intellectualité ne tendrait qu'à enrober la mélopée de sa description. Cet instant, le temps s'était miraculeusement arrêté, en totale suspension. J'épiais, à chacun de mes pas, comme pour apercevoir derrière moi les traces qui me ressemblaient. J'étais surpris d'une sorte d'ombre qui me suivait, brûlant de lui dire à demi-mot des choses cachées que j'aurais barricadées. J'arpentais ma nature imparfaite, maudit de devoir me dissoudre dans ces énigmes, échappé à une étrange discrétion que j'aurais tragiquement esquissée dans mes gestes, des souvenirs que j'aurais goûtés dans des opiums et des instants inavouables. Je désertais mes cauchemars par des fuites dérobées, rêvant au-dessus d'une canopée de matins infinis, les yeux fermés, m'immiscer dans quelque chose d'interdit. C'est rien. C'est juste son visage. Ouais, c'est comme ça. Ouais, c'est comme ça là. Je les aperçois ensommeillés sur ma peau, sujettes aux avaries et inspirées des tendres cintres d'un si beau monde. M'y vautrerai-je en pleine agnosie, me laissant bouleverser dans des danses propitiatoires, histoire de bannir mon ivresse pieuse et perdre jusqu'au centime de mes acrimonies? Loin de cette attraction, et des départs éveillés ou désirés par-dessus la taille malingre, les veines en congestion, sous un garrot des palpitations et des caves de chimères. Intrigué par les oraisons de la fête, je me rappelle aux magiques aspirations, aux senteurs des préambulations surprises, et avec le silence de l'invocation, je goûte à la douceur du jour, aux faveurs de sa curiosité qui allume à chaque don l'émotion planquée dans mon étourdissement, gracile aux couleurs de l'été et au bonheur qui se voit. C'est d'ailleurs par ce chemin que je constate qu'il m'est difficile de me séparer de mon joug. Je pourrais chercher à en faire une histoire,
À partager sa pugnacité tant mes muses me semblent idéalement suspectes. Ainsi, je virevolte sans limite à mes insanités coupables. La pureté m'intrigue. Et par la dérisoire adhésion de mes gonds, je retourne à mes sirènes.